كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المنهج дешаш كتاب الصلاة чохь жамаӀатца ламаз дар дуьйцучу меттехь, كيفية الاقتداء, тӀаьхьавазар куц муха ду дуьйцучу метте хьакхаьчнера вай. الاقتداء бохуш дерг тӀаьхьавазар бохург ду имаман, жамаӀатца ламаз дечу хенахь. لا يتحقق الاقتداء المشروع. ТӀаккха иштта вайгара лехна долуш долу тӀаьхьавазар, иза кхочуш ца хуьлу, إلا بشروط, бехкамашца бен, وكيفيات, куцашца бен, ينبغي, тӀаккха томехь долуш, тӀехь долуш, مراعاتها, уьш лардар. وهي, иза уьш, كثيرة, дуккха а ду, نلخصها, оха вай уьш доцца хьахор ду, فيما يلي, хӀокху тӀехь охьадогӀуш долчу, тӀаккха бехкамашкахь а, и куцаш дуьйцучу меттехь боху маьӀна ду-кх. Хьалхарниг, имаман тӀехь ламаз дихкина волуш волчу стагах маъмум олу, имаман тӀехь хӀоьттина лаьтташ волчунах маъмум олу. ТӀаккха хьалхарниг хӀун ду, أن لا يتقدم المأموم, и маъмума, имаман тӀехь ламаз дихкина лаьтташ верг хьалха ца валар ду иза, على الإمام, шен имамал, في المكان, меттигехь. Масалан, имамал хьалха вала мегар дац, дӀахӀоьттина лаьттачу хенахь. Имам когел хьалха когаш хила мегар дац, цул хьалха лаьтташ хила мегар дац иза. Имамаца я нисса, я жима тӀаьхьа теттавелла хила везаш ву иза. فإن تقدم عليه, имамал хьалха ваьлча, масалан, жамаӀатца ламаз дан, имаман тӀехь дӀахӀоьттина волуш волу маъмума, оцу имамал хьалха валахь, ша дӀахӀоьттинчу меттехь цул хьалха и дӀахӀоттахь, بطل اقتداؤه, цуьнан тӀаьхьавазар духур ду, لقوله عليه الصلاة والسلام, оцу Делан элчанан дош долун дела, إنما جعل الإمام, имам вина аьлла, ليؤتم به, цунна тӀаьхьаваза аьлла. Имаман тӀаьхьаваза вина ву иза, аьлла, رواه البخاري дийцина иза, ва Муслима дийцина иза. والائتمام, тӀаккха иътимам бохучун маьӀна الاتباع боху маьӀна ду боху, тӀаьхьавазар боху маьӀна ду. وهو, иза, لا يكون, и ца хуьлу, إلا حيث يكون التابع متأخرا. И тӀаьхьавозуш верг тӀаьхьатеттавелла хилча бен, цунах тӀаьхьавазар ца олу боху. لكن, хӀетте а, لا تضر, зе дийр дац, مساواته, оцу имамца и маъмума, оцу имаман тӀехь ламаз дина, дихкина хӀоьттина верг, оцу имамца нисса дӀахӀоттаро зе дийр дац, في الموقف, дӀахӀуттучу меттехь. وإن كان ذلك مع الكراهة, иза далахь а карахӀатца цхьаьна, карахӀат ду иза боху. Имамца нисса дӀахӀоттар, хӀунда аьлча цуьнан ламаз дохарна кхерам болу дела, иза хьалха валахь. وإنما يندب, тӀаккха иштта дезна ду, تخلفه, и маъмум тӀаьхьатеттавалар, عنه, оцу имамах, قليلا, кӀеззиг, жимма цул тӀаьхьа юхатеттавала веза иза, дӀахӀуттучу меттехь. فإذا تقدم عليه, оцу имамал и хьалха ваьлча, и маъмума, بطلت صلاته, цуьнан ламаз духур ду. والاعتبار, тидаме тергал деш дерг, тидаме оьцуш дерг хӀун ду? في التقدم والتأخر, хьалхаваларехь, тӀаьхьатеттаваларехь а, тӀаккха цигахь тидаме лоцуш дерг بالعقب, кӀажа бу. КӀажа, وهو, иза, مؤخر القدم, кога, тӀаккха чаккхе ю-кх иза кӀажа. فإن كان المقتدي, и тӀаьхьавозуш верг, тӀехь ламаз дихкина верг валахь, اثنين, шиъ, فأكثر, кхин а дукха а, اصطفوا, цара тӀехь могӀа бийр бу цара. خلف الإمام, имаман тӀехь могӀа бина дӀахӀуьттур бу уьш, шиъ валахь я кхин а сов балахь а. وإن كان واحدا, масалан, имаман тӀехь ламаз дихкина верг цхьаъ валахь, وقف عن يمينه, оцу имаман аьтту агӀор дӀахӀуттур ву иза. فإن جاء ثان, шозлагӀа верг хьавагӀахь, масалан, имаман тӀехь ламаз дихкина цхьаъ дӀахӀоьттина, иштта ламаз деш лаьтташ хилча, имаман аьтту агӀор. ШозлагӀниг тӀевиъча, ламаз тӀехӀоттавала, وقف عن يساره, оцу имаман аьрру агӀор дӀахӀуттур ву иза, шен ламаз дӀа а дихкина. ثم, цул тӀаьхьа, رجعا, и тӀаьхьа хӀоьттина лаьтташ волу шиъ, оцу имаман тӀехь волу шиъ, иза, и шиъ юххир ву, юхавер ву, أو تقدم الإمام, я имам хьалха хир ву, цунна хьалха хила меттиг балахь. Я тӀехтаттавала меттиг балахь, и шиъ юхататталур ву, юххир ву оцу имамана уллера. روى مسلم, дийцина, عن جابر رضي الله عنه, Алла реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчана тӀехь дихкина, цунна тӀехь хӀоьттина ламаз дира ша. فقمت عن يمينه, оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту агӀор дӀахӀоьттира ша. ثم, цул тӀаьхьа, جاء جابر بن صخر, Сахар кӀант Джабир хьавеара, فقام عن يساره, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, аьрру агӀор дӀахӀоьттира иза. فأخذ بأيدينا جميعا, оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тхо шинна а куьйгаш хьа а лаьцна, тхойшиъ цо хьа а лаьцна, حتى أقامنا خلفه, цо тхойшиъ тӀехьа юхатеттира боху цо. ويسن, суннат ду, أن لا يزيد ما بين الإمام والمأموم, тӀаккха имамний, оцу маъмумний юккъехь йолуш йолу меттиг и сов ца ялар, على ثلاثة أذرع, тӀаккха кхаа долалла сов ца ялар. وهكذا, иштта, بين كل صفين, хӀора шина могӀан юккъехь йолуш йолу, тӀаккха и меттиг а, расстояние юкъа иза оцу кхаа, зираъ бохуш ерг локоть ю иза вайнех маттахь. Дола олу цунах. وإذا صلى خلف الإمام, имаман тӀехь ламаз дича, رجال, боьрша нах а, ونساء, зударша а, صف الرجال أولا, хьалха оцу имаман тӀехь боьрша нах дӀахӀуьттур бу могӀа бина. ثم النساء بعدهم, царел тӀаьхьа зударий дӀахӀуьттур бу, боьрша нахана тӀехьа хӀуьттур бу. وإذا صلى رجل وامرأة, тӀаккха, масалан, имаман тӀехь дихкина боьрша стага, зудчо ламаз дича, صف الرجل عن يمين الإمام, боьрша стаг имаман аьтту агӀор дӀахӀуттур ву, والمرأة خلف الرجل, и зуда оцу стагана тӀехьа дӀахӀуттур ю. أما جماعة النساء, амма зударий шаьш жамаӀатца ламаз деш балахь, فتقف إمامتهن, церан имам хӀуттур ю, وسطهن, царна юккъе дӀахӀуттур ю, цара хьалхара яц иза боху. لثبوت ذلك, иза сецна долу дела, عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما, Алла реза хуьлийла цу шинна. رواه البيهقي, дийцина иза, بإسناد صحيح, сахьихь долчу санадца. ويكره, иштта карахӀат ду, وقوف المأموم منفردا, жамаӀатца ламаз дечу нахана тӀехьа ша цхьаъ дӀахӀоьттина ламаз дар карахӀат ду, في صف وحده, ша цхьаъ дӀа а хӀоьттина. بل يدخل الصف, оцу могӀара юккъе гӀур ву иза, إن وجد سعة, шена цигахь, масалан, юккъе ваха меттиг карехь. وإن لم يجد سعة, юккъе ваха меттиг ца карехь, فإنه يندب, суннат ду оцу стагана, أن يجر شخصا واحدا, цхьаъ оцу могӀара юккъера хьаозавар, من الصف, оцу могӀара юккъера хьаозавар, إليه, шега, بعد الإحرام, ша ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа. Масалан, жамаӀатца ламаз деш лаьтташ нах бу, цхьаъ чу веача, ша долу могӀарш дуьзна ду, ша оцу тӀехьа ша цхьаъ дӀахӀоьттина ламаз дар карахӀат ду боху. Цо хӀун дийр ду, юккъе ваха меттиг балахь, масалан, я кхин ша юккъе тарлур волуш валахь, оцу могӀара юккъе татталур ву иза. Амма юккъе тарлур воцуш хьал далахь, ламаз дӀа а дихкина, оцу юккъера цхьаъ хьаозавар ву цо боху. ويندب للمجرور, иштта суннат ду, Оцу юккъера хьаозийна, оцу могӀара юккъехь а волуш, оцу ламазна тӀехьа дӀахӀоьттинчо ша юхаозийна волчунна, أن يساعده, цунна гӀо дар, ويرجع إليه, цунна юхатетталар, لينال, тӀаккха шена хила а хила, فضيلة المعاونة على البر, дикачу хӀуманна тӀехь гӀо даран ял шена хилийта, масалан, оцу тӀехьа ша цхьаъ хьавеанчо ламаз дӀа а дихкина ша юхаозийча, юха хила веза иза цунна гӀо дар боху. КхозлагӀниг, أن يتابعه, оцу имаман тӀаьхьавала веза иза, في انتقالاته, и имам рукуӀе воьдуш, рукуӀера хьалавогӀуш, сужуде воьдуш, оцу интикъалаташкахь. وسائر أركان الصلاة الفعلية, иштта фиӀли хила йолуш йолу оцу ламазан арканашкахь, масалан, рукуӀ, сужуд, шина сужудна охьа юкъе охьахаар, оцу белхашкахь имаман тӀаьхьаваза веза иза. وذلك, и муха ду аьлча, بأن يتأخر ابتداء فعل المأموم عن فعل الإمام. Иза, масалан, оцу ламаз тӀаьхьа дихкина лаьтташ волчунна болх иза тӀаьхьататтабала беза, оцу имам балхал бохург ду, масалан, имам рукуӀе вахча, и рукуӀе охьакхоьттича, рукуӀе ваха волавала веза маъмум. Юха и имам оцу рукуӀера хьалавогӀуш, и оцу рукуӀера и хьаланисвеллачул тӀаьхьа хьалава волавала веза маъмум. Иштта оцу имамца цхьаьна хьала охьавуьйцуш, цхьаьна хьалавогӀуш и лело мегар дац боху. ويتقدم على فراغه. Делахь а, и имам, масалан, оцу рукуӀе охьавогӀучу, оцу рукуӀехь охьа ма-кхеччина, цунна тӀаьхьа рукуӀе охьаваха волалур ву иза, боху. فإن تأخر المأموم عن الإمام, масалан, и маъмум оцу имамал тӀаьхьависахь, قدر ركن, цхьа рукн и тӀаьхьависахь, كره, карахӀат ду, كره ذلك, иза карахӀат ду. وإن تأخر عنه, и цул тӀаьхьататталахь, قدر ركنين طويلين, еха ши рукн барамехь и тӀаьхьататталахь, كأن ركع واعتدل ثم سجد ورفع. Масалан, и имам рукуӀе а вахана, цигара юха хьала а веана, цул тӀаьхьа сужуде а вахана, юха оцу сужудера охьахиъна, иштта оццу хьоле и валлалц, ولا يزال المأموم, тӀаккха маъмума, واقفا, дӀахӀоьттина лаьтташ волуш, من دون عذر, бехказло а йоцуш, بطلت صلاته, оцу маъмуман ламаз духур ду. أما إذا كان لتأخره عذر, амма и маъмума тӀаьхьататтаваларна бехказло ярахь, ялахь, بأن كان بطيئا في القراءة, масалан, Фатихьат дешар меллаш долуш, масалан, и хилла. Масалан, Фатихьат кхо меллаш доьшу, имама, цуьнца берш шайн сиха Фатихьат деш, цу тӀехь долу сурат деш, уьш рукуӀе а бахана, хьала а баьхкина, юха а сужуде а бахана, иштта болх балахь, فله أن يتخلف عن الإمام, цунна мегар ду, имаман тӀаьхьататтавала мегар ду, بثلاثة أركان, кхо рукн тӀаьхьависа мегар ду цунна, فإن لم تكف, и кхо рукн цунна тоьуш яцахь, لمتابعته, оцу имаман тӀаьхьаваза, فيما بعد, цул тӀаьхьа дӀа, وجب عليه, цунна тӀехь важиб ду, أن يقطع ما هو فيه, масалан, ша доьшуш долу иза саца а дина, ويتابع الإمام, имаман тӀаьхьаваза. ثم, цул тӀаьхьа, يتدارك الباقي, أن يقطع, ثم, цул тӀаьхьа, يتدارك الباقي, цул тӀаьхьа буха диснарг, иза тӀекхочушдийр ду цо, بعد سلام إمامه, имамо салам деллачул тӀаьхьа. Масалан, цхьаъ Фатихьат дешар чӀогӀа меллаш долуш хила. Кхо рукн, масалан, кхо рукне кхаччалца тӀаьхьататтавала мегар ду цунна боху, шен Фатихьат дешар меллаш долуш, иштта бехказло елахь. Амма и кхо рукна а цунна тоьуш яцахь, и шен Фатихьат цу юкъара а ваьлла, имаман тӀаьхьавогӀур ву иза, юха цул тӀаьхьа имамо салам деллачул тӀаьхьа хьала а гӀеттина, и шен дисина хила долуш долу, Фатихьатца долуш долу и рукна, тӀаккха и ракаӀат кхочушдийр ду-кх цо, тӀекхуьур ду цо боху. КхозлагӀдерг: العلم بانتقالات الإمام. Масалан, иштта оцу маъмумана хууш хила дезаш ду имама интикъалаташ. Цуьнан рукуӀ, цуьнан рукуӀера хьалавар, сужуде вахар, и белхаш хууш хила деза цунна боху. وذلك بأن يراه, иза, и имам цунна гарца, أو يرى بعض صف, я цхьаболу могӀа гарца оцу имаман тӀехь, أو يسمع مبلغا, я мубаллигӀа шена хазарца. МубаллигӀа, масалан, аз ойбаш, тӀаккха оцу тӀехьа могӀаршкахь болчаьрга дӀакхачош верг ву-кх иза. ДоьалгӀадерг: أن لا يكون بين الإمام والمأموم فاصل مكاني كبير. Имамний, оцу маъмумний юкъехь йоккха расстояние, йоккха меттиг хила ца еза, тӀаккха боху кхо. إذا لم يكونا في المسجد, и шиъ вацахь маьждиг чохь. أما إذا جمعهما مسجد, и шиъ маьждиг чохь валахь, فإن الاقتداء صحيح, тӀаьхьавазар, тӀаккха нийса ду, мегар ду, مهما بعدت المسافة بينهما, цу шинна юкъехь йолуш йолу меттиг мел гена елахь а, расстояние. أو حالت أبنية نافذة, я, масалан, шен кораш, неӀарш долуш долу пенаш цу шинна юкъе ду валахь, масалан, маьждиг чохь дополнительно цхьа комнаташ елахь, делахь а оцу маьждиг чуьра цу чу валалуш, масалан, неӀарш йолуш, иштта болх балахь, мегар ду боху оцу тӀаьхьара чоьнаш чохь верг оцу имаман тӀаьхьаваза мегар ду. أما إذا كانا في خارج المسجد, и шиъ оцу маьждигал арахь валахь, имам а, маъмум а, أو كان الإمام في المسجد, я имам маьждиг чохь валахь, والمقتدي, тӀаьхьа волуш верг, خارجه, тӀаккха оцу маьждигал арахь а волуш, فيشترط, цу меттехь, عندئذ, оцу меттехь бехкам бийр бу, أن لا تبتعد المسافة بين الإمام والمقتدي. ТӀаккха оцу имамний, тӀаьхьа волуш волчунний юкъехь йолуш йолу расстояние, и меттиг, иза, тӀаккха гена ца хила, и гена хила мегар яц боху. وضابط ذلك, хӀинца цуьнан добит а, тӀаккха цуьнан иза билгалдар муха ду аьлча боху. ما يلي, тӀехь охьахьахочун царна хир ду. أولا, хьалхарниг. إذا كان الإمام والمقتدي في فضاء، مثلا, имам а, цунна тӀаьхьа воцуш верг а арахь валахь, كبيداء, масалан, гӀамари аре, пустыня, степь, ونحوها, и санна йолчуьнга а тера, اشترط, бехкам бина, أن لا تزيد المسافة بينهما, цу шиннан юкъехь йолуш йолу меттиг сов ца ялар, على 300 ذراع هاشمي, хӀашими хила йолуш йолу 300 доьалалла. Ай, тӀаккха 150 метр, تقريبا, гергерехьара, приблизительно боху иза. Масалан, имам а, маъмум а шен арахь ламаз деш уьш балахь, и имам оцу, маъмум а оцу имамал 150 метр, тӀаккха кхин цул сов тӀехь гена хила мегар дац боху. ثانيا, шозлагӀниг, أن يكون كل منهما في بناء. ХӀо оцу имам, и маъмум шен гӀишлон чохь валахь, مثل بيتين, масалан, шин цӀенога тера, أو صحن وبيت, уьйтӀийнега, цӀенога а тера, وجب, важиб ду, علاوة على الشرط المذكور. Оцу хьахийна болчу бехкаман тӀе кхин а боху, дополнительно, сверху боху ду-кх иза, علاوة бохуш дерг. اتصال صف من أحد البناءين بالآخر. ТӀаккха оцу шин цӀийна чуьра могӀа хотталуш хила безаш бу оцу вукху цӀийна чохь болуш болчу могӀарца. إن كان بناء الإمام منحرفا يمينا أو يسارا عن موقف المأموم أو المقتدي. مثلا، إن كان بناء الإمام, оцу имам гӀишло елахь, منحرفا, кӀеззиг дӀахьовзина, يمينا, аьтту агӀор, أو يسارا, аьрру агӀор, عن موقف المأموم, тӀаккха и маъмум лаьтташ меттигера, أو المقتدي, я тӀаьхьа волуш волчуьнан, оцу цуьнан меттигал боху. ثالثا, кхозлагӀа дерг, أن يكون الإمام, имам хилар ду, في المسجد, маьждиг чохь, وبعض المقتدين, цхьаболу тӀаьхьабозуш берш хилар а ду, في خارج المسجد, маьждиг арачохь. فالشرط, бехкам, هو أن لا تزيد مسافة البعد ما بين طرفي المسجد. ТӀаккха бехкам хӀун бу аьлча, هو иза, أن لا تزيد, сов ца далар ду, مسافة البعد, иза меттиг, расстояние цуьнан генала, ما بين طرفي المسجد, оцу маьждига, тӀаккха йисталлий, тӀаккха وما بين طرفي المسجد وأول مقتد. Юха оцу имаман тӀехь, тӀаккха хьалха, وأول مقتد يقف خارجه, оцу маьждигал арахь дӀахӀоьттина имаман тӀехь возуш волчунний юкъехь йолуш йолу меттиг, иза сов ца ялар, على 300 ذراع هاشمي. ТӀаккха иза, тӀаккха хьалха вай ма-аллара, 300, على 300 ذراع, 300 дола хӀашими хила йолуш йолу. ТӀаккха локоть элира кхо иза. ТӀаккха иза зираъ бохуш дерг, рука от кисти до локтя бохург ду иза. ТӀаккха цунах нохчийн маттахь дола олу, 300 дола хӀашими хила долуш долу. Изан, масалан, имам маьждиг чохь валахь, тӀаккха и арахь берш, масалан, маьждиг чу а ца тарбелла, маьждиг жима хила, оцу хьалхара могӀа, уггар хьалхара могӀа, оцу маьждиг, масалан, неӀарал арахь дӀахӀитташ болу, оццул генам ца хуьтту тахана, масалан, примерно 150 метр кхин гена хила ца беза боху цо. Цул уллехь уьш балахь мегаш ду иза боху. ПхоьалгӀа дерг: أن ينوي المقتدي الجماعة أو الاقتداء. ТӀаккха оцу имаман тӀехь волуш волчо ният дан деза жамаӀатца ламаз дан я имаман тӀехь дихкина ламаз дан аьлла. ويشترط, бехкам бу, أن تكون النية, и ният хилар, тӀаккха مع تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкуш долу оцу такбиратца цхьаьна. Масалан, цуьнца и ният ма динна, Аллаху акбар, ويشترط أن تكون النية مع تكبيرة الإحرام, и ният дина, Аллаху акбар аьлла, оцу такбирах дӀахӀоьттина хила дезаш ду иза боху. فلو ترك, тӀехь ламаз, тӀехь хӀоьттинчу маъмумо дича نية الاقتداء, тӀехьвазар ният, وتابعه, юха и ният, масалан, ас ният ди жамаӀатца имаман тӀехь дихкина ламаз, фарз, малхбуза ламаз я делкъа ламаз аьлла, иштта а доцуш, и ният ца деш, масалан, оцу имаман тӀехьвазахь, في الانتقالات والأفعال, масалан, имам охьатаьӀча, охьатаьӀаш, хьалатаьӀаш, хьалатаьӀаш, цунна тӀехьвазахь, بطلت صلاته, цуьнан ламаз духур ду боху. إن اقتضت متابعته أن ينتظره انتظارا كثيرا عرفا. Оцу имамана тӀехьвазаро оцу сагигара лахахь, ма хӀун ду, масалан, оцу имамана тӀехьвазар бахьана долуш, и цуьнга дукха хьежа везаш хилахь оцу имамега. أما إن وقعت المتابعة اتفاقا, амма оцу имаман тӀехьвазар, хӀара тӀехь ламаз дихкина лаьтташ верг, тӀехь возуш верг, хьежа а ца везаш, имам кхоларо а ца везаш, иза иштта цхьаьна дожахь, цо совпасть дахь боху ду кхин, بدون قصد, иштта ният доцуш, أو كان انتظاره للإمام انتظارا يسيرا, я оцу имаме кӀеззиг бен кхуьнан хьажа ца везаш, فلا تبطل صلاته بذلك, оцуьнца цуьнан ламаз духур дац боху. أما الإمام, имам, فلا يجب عليه, цунна тӀехь важиб дац, أن ينوي الإمامة, имамат, имам волчу хьелехь аьлла, иштта ламаз дехкар важиб дац цунна тӀехь боху. بل يستحب, суннат ду цунна, له, цунна, ذلك, иза. لتحصل له, цунна хила, فضيلة الجماعة, жамаӀат ял. فإن لم ينو, оцу имамо ният ца дахь, لم تحصل له, цунна жамаӀат ял хир яц. Масалан, имамо ас ният ди, фарз делкъа ламаз имам волчу хьолахь, Аллахьа дуьхьа дан аьлла, иштта цо и ният дахь, цунна жамаӀат ял хир ю. Амма цо и ният ца дича, цуьнан ламаз нийса хир ду, цунна тӀехь дихкинчеран ламаз нийса хир ду, делахь оцу имамана жамаӀат ял хир яц боху цо. إذ ليس للمرء من عمله إلا ما نوى, хӀунда аьлча къонахчунна цуьнан Ӏамалах цо ният динарг бен йоцу дела боху. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: إنما الأعمال بالنيات, Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю, وإنما لكل امرئ ما نوى, хӀора къонахчунна цо ният динарг ду аьлла, رواه البخاري дийцина иза, Муслимс дийцина иза. ويحصل المأموم, маъмуман хуьлу, тӀаккха иза кхочу, и маъмум кхочу, على فضيلة الجماعة, жамаӀате йоле кхочу иза, жамаӀат ял хуьлу цунна, ما لم يسلم الإمام, имамо ламаз ца далар даиман мел ду. Боху ду, имамо ламаз далле хьалха, имамо ламаз далле хьалха и тӀехӀотталахь, жамаӀатца ял хуьлу цунна, وإدراك تكبيرة الإحرام مع الإمام فضيلة. ТӀаккха делахь ламаз дӀадоьхкуш долу и такбират оцу имамца, хьо цунна, иштта хьо цуьнца, цигахь хьо тӀекхиар, فضيلة, иза ял ю, وتحصل بالاشتغال بالتحريم عقب تحريم الإمام. Ял хьуна хуьлу, масалан, хьо и ламаз дӀадехка, дӀаволаваларца, имамо дӀадихка, дӀа ма дихкина, цунна тӀаьхьа и хьо дӀадехка волаваларца, и ял хьуна хьан хуьлуш ю хьуна боху. ويدرك المأموم مع الإمام الركعة, масалан, маъмумо ракаӀатах кхуьур ву, имамца цхьаьна цуьнан ракаӀат хир ду, إذا أدركه في ركوعها, масалан, имам рукуӀе вахана, цхьа ламаза дӀадехка хьан тӀе а веана, масалан, тӀаьхьа висина цхьаъ. Имама Фатихьа деш рукуӀе вахана, хӀара ламаза тӀехӀоттавала виънарг, ламаз дӀа а дихкина, такбиратул ихьрам цкъа отдельно, такбиратул ихьрам, Аллаху акбар аьлла шен ламаз дӀа а дихкина, цул тӀаьхьа рукуӀан Аллаху акбар аьлла, имам оцу рукуӀера хьалавалий, хӀара рукуӀе ваха кхиахь, и ракаӀат цунах кхиънарг ву иза боху, и ракаӀат цуьнан кхочуш хуьлу боху оцу маъмуми. وإذا أدركه بعد الركوع, рукуӀера имам хьалавеанчул тӀаьхьа, я хӀара ламаз дӀа а дихкина, охьакхачале имам цигара хьалавагӀахь, тӀаккха فاتته الركعة, и ракаӀат цунах дӀатуьллу, وكان عليه, тӀаккха оцу маъмуман тӀехь хуьлу, أن يتداركها, и ракаӀат тӀедара, أو يتدارك ما فاته, я шех тӀаккха дӀатилла долуш долу хӀума иза тӀекхочудар, إن كان أكثر من ركعة, оцу ракаӀатал дукха иза далахь, بعد سلام الإمام, имамо салам деллачул тӀаьхьа аьлла. ХӀокху меттигашкахь жамаӀатца ламаз дара чекхдели, صلاة المسافر бохуш меттигашка хьакхеташ ю вай, Дала мукъалахь, Дала вай цу хене даха тӀедогӀучу дарсехь вай иза охьадоьшур ду. Дала шен къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.